2, 3 sampai Indomaret mandi angin. Nah, kita mau pendakian tektok aja ke Tirai Hujan, ke Bukit Tirai Hujan dan Bukit Akra. Mau kada kuat dibawakan ya. Bawa nasi ke atas enggak? Bawa. Nah, pakai sini kita. Jalanan kita tuh ngari sakit jantung, harinya panas. Baca doa belum? Kada itu jalur naiknya tuh nah. Iya itu aja. Nah jalurnya. Curam tuh. Menuju Bukit Akra kita. Nah jalurnya. Itu guys suhu sasap. Nah kita melewati ini. Ini seandainya musim hujan nih air loh nih. Nah ini kering. Tajun kita. Apa punya 7 rungkop. Laju meloncat. Meloncat am. Laju. Nah, habis memori bunda. Sudah. Pendakian Bukit Akra. Gas terus. Yo. Helikopter ya itu. Iya. Sepatu hanyar masa kalah sanggup. Sepatu hanyar bah aku tetap. Sudah 2 kali. Jangan digat. Udah 2 kali skater aja. Ikut. Video ada mana? Iya, Kang. Oh, video kah? Apa kan? Jalan. Ada foto sawit. 2 kan? Jalurnya. Foto buatlah. 3 detik. 5 menit sampai. Nah, jalur bentar bunda sambil memvideo nih. Nah, jalur kita jalani. Jangan buru-buru dulu lah yang gitu. Tegayo kawan nih. Tanah orang bagus sana. Nah, jalur kita. Jalur gaong. Kita di gaong. Yuja. Bagus nah dari sini. Sini bagus deh. Jangan ikannya aja bagus. Nah, kita naik Bukit Akra. Ke kanan. Nah, Wah, banyak kayak ini aja. Oh, keren. Wow. Tapi sepatu putih. Biar aja. Tanahnya disikat. Apa mama pian tuh? Kenaung panas. belewat. Kok tak kenaungan, hai. Kan dengan kita kelihatan di sini. Mana? Tuh. Supra Bang. Iya. Silang kendaraan kuy. Mana kendaraan? Tuh. Kecilangan kada melihat kah? Gair bagiannya pindah tinggal Supra aja.
Oh, jebat unyu kamu Hiko. Dihitung orang sekilo 2.000 aja. Dia kan bunda. Dari belakang. Video. Sarah? Sampai nih. Anak boboto di batu. Itu puncak apa tuh? Manja itulah. Oh, manja itulah. Udah, anak-anak udah. Ayo anak-anak tangannya di atas. Tengok kan tanjah ini. Ada lanjut ke sana. Nah, manjai. Belum turun kita lagi. Bisa habis turun tuh naik lagi. Tapi naik lagi ini sudah puncak enggak? Lain. Ini dia. Hah? Masa ah? Ini naon ya? Ngalitan sanuan lah ya. Apa? Oh bener. Mana? 0,5. 0,5 bagus. Musidin berjalan. Ya aku mau juga video lah. Ah, kena aja di atas. Mau biar pas kali dua kan belum kak. Nah kan ada papajar weh. Bang kami mengingat dah. Malu. Memutar Sudah. Paling nyaman penyaluhan gue anunya. Bagus kayaknya dari sini nah bagus. apanya lagi? Lanjut kita ke tirai hujan. Nah, bukit tirai hujan. Lewati tangga. Oke, di sini. Air terjunnya kering. Nah, ada air terjun. Cuman kering, nggak ada airnya. Nah. Bukit tirai hujan kita. Kita aja kah nih? Buahnya masih di belakang kah? Maka sisa bertiga aja tadi. Oh, di depan ada lagi. Oh. Tapi dulu lutut kena sakit, rasa tuh kan apa ya? Basah, mau putar jalannya dapat aja. Yang tamu, kami doang. Dulu tuh gitu nah, view-nya bagus, gunungnya dulu nah. Dulu. 2016. Ah, di sini bakar ya camnya. Dulu rame sini. Sampai jam segini ini masih buak di sini. Air terjun di atas. Bajunya udah itu gini lah. Oke, dia sampai juga. Ini air terjun yang putri 2 tuh ya. Kadang dia. Pertama itu ya
di atas. Di Kilamping Tahoga kita. Hai hai, lambaikan tangannya. Disuruh melambaikan tangan panas juga. Tebot-tebot. 1, 2, 3. Tahoga, ayo. Tahura guringa. Tahoga mengantuk. Ya. Anjir. Belum nih. Mengantuk semua. Kayak kan disemangat. Ini harus 1, 2, 3. Sini. Apa? Tahura. Mantap jadah. 1. 1, 2, 3. Tahura. Mantap. Gimiku karena kayak sudah lo mengantuk lah. Ya udah, lantang kau lagi kan. Lantang. 1, 2, 3. Tahura. Mantap. Panas. Sudah. Larut. Mungkin belarut ya. Sudah berlarut.